Guys, tanaw na to ni si Boy Kwaknit. Nagtanggal sila pala ron guys. Parang style nila guys oh. Manila. Oh, ang kubuin, morning Kuandre. Leadman oh, tudloan. Oh, Puli-puli ka na. puli-puli. Oh. Darby oh. Bigas. Bikas. Oh, manalang trabaho. Mani pagtanggal og pala guys. Aga guys, so sigma ibo ka guys. Ay, may gata. Oh. Irada. Oh. Ihim gagan. Murag wa makatarog to. Ihim gagan. Ay gahi man guys. Tanggal ng pala. Oh. Tira na lang og forklift. Okay. Icho. Ito nang i-pull out ang propeller niya guys sa shop. Oh, tatay. May ganin, nampay kamay. Oh. Hulog na. Okay kayo.